My dearest Yvonne, the day has finally arrived. To be honest, I wasn't sure if this day would ever come. But you know what they say, three times a charm. I love being your wife. I chose you 3 years ago, and I'll choose you for the rest of my life. For years, I prayed for you, not knowing who you were, and God answered all of those prayers. I'm so glad God gave me the courage to ask you to dance those years ago, and I'm thankful He gave me the discernment to never give up. You was different and intriguing, and the more I got to know you, the more I knew I couldn't let you go. Our life together didn't start out easy. I saw you struggle and sacrifice to make ends meet. We have learned and grown so much over these past 3 years together, and I wouldn't trade it for anything in the world. You make me laugh every day, and I can't wait to see what will come next. Life is a marathon, and I'm glad to have you to run beside me. Yvonne, you are so loving, so brave, and so wise. You lead by example and not by force, and you make me want to be a better person. You are my perfect match, and I'm so glad God put you in my life. You have opened my mind and my heart to things I would have never experienced had I not met you. Thank you for loving my family and for accepting them as your own. Querida Ana Joy, creo que he escrito y reescrito tus votos ya más de 10 veces. Al inicio tenía varias palabras, pero ahora que estoy frente a ti, se me van a olvidar todas. Hoy mis palabras van a ser cortas, pero llevan todo el amor que siento por ti. Nada de nuestra relación es normal. Nada empezó normal y nada continúa normal. Pero eso es bueno. A mí no me gusta lo común y lo normal. Lo común se pierde en la historia, pero lo que es único se graba en la memoria. Desde nuestra primera conversación supe que eras única. Tú no tienes miedo a decir las cosas de frente. Creo que eso fue lo que me impresionó de ti, esa sinceridad que te rodea. Mi primer voto es devolverte la sinceridad que tú me das cada día. Después de tu sinceridad, es tu compasión la que me cautiva. Es que yo no soy así. Yo no puedo ser tan cariñoso como lo eres tú. Yo puedo ser muy distante y frío con los que no conozco, pero tú eres cariñosa y te preocupa hasta los extraños que no has conocido. Mi segundo voto es aprender de ti lo bueno para que se vaya de mí lo malo. Mi tercer voto es práctico. Tú me inspiras para trabajar más duro cada día. Mi voto es proveerte de un hogar que sea seguro, que no te falte nada, que siempre seas amada y que puedas vivir en paz. Vivir juntos no es todo un arco iris y flores. Es perder, es ganar, es ceder. Es reír y es llorar. Es decidir y negociar quién va a sacar al perro y quién va a cambiar la caja de arena del gato. Es, como dice un filósofo cuencano, es ser socios.